Külmade saabudes on põhjust üle korrata, et veelindude toitmine on keelatud. Keskkonnaamet tuletab inimestele meelde, et sinikaelparte, kühmnokk, luik ja teisi veelinde ei tohi toita, sest muidu ei soovi linnud enam loomuomaselt rännata. Inimese käes saadava toiduga harjunud linnud jäävad aga Eestisse talvituma ning võivad pakase saabudes hukkuda. Veelindude jaoks on parim käituda aastatuhandete jooksul kujunenud looduslike ajendite järgi. See tähendab, et talve saabudes ja loodusliku toidubaasi vähenedes on neile parim lennata talvitumiseks sobivamatele aladele.